Bonjour eng leschte Kéier fir dëst Joer hei bei Miersch TV. Jo, d'Joer 2021 ass esou gutt wéi gelaf an et ass, ech menge fir eis all, net grad esou gelaf wéi mer eis dat u sech virgestallt haten. Déi mannst hunn warscheinlech geduecht, dass mer och elo, 22 Méint nom éischten Corona-Fall zu Lëtzebuerg, nach ëmmer matten an där Pandemie dra wieren. An esou ass och an dësem Joer 2021 d'Liewen op ville Plazen, zum Beispill an ville Veräiner, nach ëmmer mat ugezunnener Handbrems gelaf. Vill Fester konnte guer net gefeiert ginn, anerer wéi zum Beispill den Eenelter oder och nach de Chrëschtmaart hunn awer no engem Joer Paus hiren Retour gefeiert. Mir kucken elo, wéi der dat an eiser leschter Emissioun vum Joer gewinnt sidd, op déi lescht 12 Méint zeréck. Flott Erënnerunge mat der Hoffnung op nach méi sou Biller 2022. Ech wënsche mer eis hei alleguer, datt de Café beim Méchel hei, oder d'Brasserie beim Méchel och deen néidege Succès kritt. Mir hunn an der am Zentrum vu Miersch op der Méchelsplaz déi Parkplazen, mir hunn de Schlass Pesch als Parkplazen. Et wäert och e Lift nach kommen, dee wäert dann fir d'Kulturhaus a fir hei d'Brasserie, dat alles gemeet ass, fir déi Leit, déi och a Mobilité réduite vum Schlass Pesch solle wëllen hei e Patt huele kommen. Den Numm Laangbréck ass wahrscheinlech och ee vun den eelsten Bréckennimm, déi mer zu Lëtzebuerg hunn, well en eben historesch an Dokumenter schonn esou laang dokumentéiert ass. Et kann een awer dovun ausgoen, datt virun där Bréck vun 1380 wahrscheinlech engt oder dat anert Bauwierk schonn do war. Ass e Projet, deen am Fong ganz gutt virugaangen ass, och an den Délaië war, deen och net esou deier ginn ass, wéi mer dat gefoart haten am Ufank. Déi Maison Relais Krounebierg ersetzt dann herno déi Maison Relais, déi mer an der Cécile Ries Schoul hunn. Eppes wat interessant ass ze wëssen, dat ass, datt et ee vun deene ganz wéinegen Donjonen sinn, déi mer hei am Land nach hunn, also en Tuerem, befestegten Tuerem. Een Brudder dervun fanne mer zu Huelmes erëm, do ass genau am Fong geholl déi selwecht Konstruktioun, esouguer nach e bësse méi erweidert an e bësselche méi militäresch nach opgebaut wéi déi heiten. Déi heiten ass deelweis an der romantescher Zäit ëmgebaut ginn an do sinn dann och déi 4 Tiermercher bäigefügt ginn, déi elo drunhänken. Mir hunn e 25 Meter Becken, do däerfen an all Couloir däerfen 3 Leit schwammen, heescht mir hu 15 Leit zesummen, déi däerfen an engem Créneau an der Schwämm sinn. Där Créneauen hu mer der puer am Dag, sou datt mer dann eng 50 Leit duerchkréien an da war et dat fir d'Schwämm. Dat ass. Enorm vill manner. Mer hunn Abousse vu 75 Prozent, wou mer manner Leit hunn, 75 Prozent manner Suen an och am Wellnessberäich 75 Prozent manner Zoulaf. Iwwer déi lescht 10 Joer kënne mer soen, dass, wann an deene 4 Membersgemengen 20.000 Leit wunnen, dass mer am Fong iwwer d'Jore gekuckt 5 Prozent vun där Populatioun direkt uspriechen. Dat heescht, 5 Prozent vun där Populatioun sinn hei am Office social virstelleg ginn fir déi eng oder aner Demande. Och zu Corona-Zäite maache mir et, fir de Leit eppes ze bidden. Mir empfannen, datt mer dat maachen, och wa mer d'Leit dann nit kënnen elo esou wéi soss ëmmer bedéngen an zerwéieren, wëll mer mussen d'Ofstänn halen, mir mussen hei an do an, jee, mir maachen eist Bescht fir d'Leit eben de Brauch nach ze bréngen. Dat ass jo fir mech wichteg, well ech fannen, wann ee schonn déi Méiglechkeet huet, da soll ee se notzen. Well wann een net geimpft ass an kret een et, da mécht ee sech selwer Virwërf. Dat ass fir mech ganz wichteg, well dat wat elo an der Welt ass, dat huet kee Mënsch gebraucht an et muss een awer dono kucken. Majo, et ass jo awer dat et muss sinn, dat ass ëmmer besser, dass een dat mécht, een dat. Ma ech fannen, si maachen dat, si gi sech Méi an ech wëll dann alt mathëllefen, wann dat hëlleft, fir déi ganz Geschicht an de Grëff ze kréien. Dat heescht, do hu mer oft probéiert, si online ze erreechen, wat net ëmmer evident ass, well hei kritt ee se besser gepak. Wa se heihinner kommen, da kann ee mat hinne schwätzen a si musse praktesch äntweren. Wann een hinne schreift, dann ass et éischter méi schwéier. Mir hunn awer dunn iergendwann, wou et e bëssen opgelockert gouf, hu mer se zu Miersch gesicht. Mir wëssen ëmmer, wou, op wéi enge Plazen se sech oft mat hire Kolleegen treffen. An da si mer oft dohinner gaang, hu mat hinne geschwat. Esou eng App huet eben de Virdeel, datt e ka Push-Noriichte verschécken, soe wéini eng Route barrée ass, Drénkwaasserproblemer déi mer hunn, eng Reklamm maache fir d'Evenementer, Poubelle-Virwarnungen. An da virun allem esou eng App gräift op GPS-Daten zeréck, sou dann datt den User kann einfach elo mol kucke wéini datt de Bus kënnt. Et ass eng Schoul, déi wierklech soll zu Miersch verankert sinn. An dofir hu mer eis geduecht, wat ass Miersch? Miersch hu mer gesot, dat ass, do ass il fait bien vivre, dat ass eng flott, eng flott Gemeng, dat ass eng flott Regioun. Et ass eng Gemeng, déi nach ganz gréng ass, wou et nach och vill Natur gëtt, wou et also och drëm geet, déi Natur ze schützen. Et ass eng Gemeng, wou ganz vill Leit vu ganz ville verschiddene sozialen an internationale Borde kommen. Dat heescht, mir maachen eng Schoul, déi sech asetzt fir Demokratie, fir Toleranz, fir déi nei europäesch Wäerter. An deen drëtte Pilier war, datt et eng Schoul soll sinn, wou et engem où il fait bien bon vivre. Mimik, dat kënnt bëssen duerch d'Mask, fält dat bësse fort. An jo, de Klang, deen ass eigentlech, fanne mir awer gutt, zumools hei an der Kierch. Jo, hate mer am Ufank och net geduecht, datt et awer nach esou ee schéine Klang giff ginn. Trotz Mask, jo. Wann een Traditiounen ze vill laang ausfale léisst, da sinn et bemol keng Traditioune méi. Dofir war et eis wichteg dëst Joer erëm eng Kéier d'Naturbolz ze organiséieren. Natierlech ënner e bëssen aneren Ëmstänn, awer wéi gesot, et war eis wichteg et ze maachen. Virun allem awer och, well natierlech entretemps vill Leit dobaussen an der Natur ënnerwee sinn. A leider Gottes ass och net jiddereen dann esou sensibel fir d'Natur an léisst leider an der Natur e bëssen Dreck zeréck oder deelweis esouguer vill ze vill Dreck zeréck. Ganz vill Versteesdemech hate mir vun de Gemengeverantwortlechen. Déi hunn nämlech akzeptéiert, dass dëst e regionale Festival ass, dass et net nëmme lokal geduet ass. An dat war fir ons e ganz grousse Schrëtt. Dofir vun dëser Plaz aus e ganz grousse Merci un déi Gemengen, déi wou elo hei vertruede sinn, an un déi aner kënnt Der et roueg mat viruginn, net nëmme fir déi finanziell Sprëtz, wou mer kritt hunn, mee fir dee ganzen Appui ronderëm d'Organisatioun vun dëse Concert. D'richteg Demolitioun, déi ass am Januar 2021 dann ugaangen. Do hu mer ugefaange mam Mosaik, fir dee erauszebauen. Dat ass de Wonsch vun der Politik gewiescht, fir datt mer deen an den neie Projet integréiert kréien. Dat ass e bësse méi eng komplizéiert Affär gewiescht. Déi huet 3 Wochen an Usproch geholl. Den Europadag, dat ass eng Aktivitéit, déi mer am LCD organiséiert hunn. Wéi der vläicht wësst, mir sinn dëst Joer jo nach LCD, mir sinn awer elo an der Transitiounsphas. Nächst Joer gi mer eng europäesch Schoul. A mir hunn elo e Projet d'établissement hei am LCD, deen am Fong geholl heescht Lëtzebuerg, Europa via Miersch. Dat wëllt heeschen, mir sinn am Fong am gaangen eis Schüler fit ze maache fir Europa, fit fir den europäesche Spirit. eis zesummefonnt Enn des Joers 2020, wou mer geduecht hunn, wéi kënne mer e bëssen den Tennis hei relancéieren souzesoen. An ech denken, mat der Ekipp, déi mer hunn, hu mer dat bis elo mol sou gutt mer kënnen gemaach an mir si ganz zefridde bis elo. Et geet drëm, esou vill wéi méiglech iwwert de Contenu ze diskutéieren. Natierlech fir sech ze begéinen, awer och fir zesumme mam Publikum, dee seelen d'Geleeënheet huet, fir Saachen ze hannerfroen oder méi gewuer ze ginn, déi Leit kennenzeléieren, eng Geleeënheet ze bidden, déi Leit hei zu Miersch ze treffen. Mir als lokal Antennen, mir sinn am Fong geholl do fir Jonker am Alter tëschent 15 an 30 Joer, déi Ënnerstëtzung a Begleedung brauchen am Iwwergang vun der Schoul an d'Beruffswelt. Majo, mir maachen ëmmer esou Reklamm an da soe mer och, wann d'Heetzalot en Euro méi deier kascht, Gesellegkeet huet kee Präis an et geet eis eigentlech dorëmmer, dass d'Leit sech eben am Duerf begéinen, fir dass Biereng net eng Commune dortoir ass. Wann d'grouss Botz gemaach gëtt, den Eemer mat deem richteg décke Knascht, deen gëtt da virun d'Dier an de Gulli geschott, woubäi mat der Verbreedung vum Trennsystem de Gulli virun der Dier ganz dacks direkt an d'Baach leeft. Dat heescht un sech, wann d'Leit mengen, ech maan elo gutt, datt ech de Knascht net a mengem Haus hunn, da schëdden se en sech direkt an d'Natur. Ech wënschen Iech alleguer e schéinen Nationalfeierdag an der Hoffnung, dat mer dat anert Joer definitiv iwwer de Bierg sinn an dann erëm esou feiere kënnen, wéi et sech fir en Nationalfeierdag gehéiert. Vive de Grand-Duc, vive eis groussherzogesch Famill, vive Lëtzebuerg, e Stéck Europa! Et seet een ëmmer, wou Problemer sinn, do gëtt et och Léisungen. Problemer waren sech, et ass direkt ugaangen, déi Covid 19 Geschichten, do sinn natierlech d'Ekippen sinn effektiv a Quarantän gesat ginn. Dat war natierlech e schonn e grousse Problem, well eng an déi aner Ekipp huet missen matenee schaffen. Mir hunn zu gläicher Zäit de Chantier ënnen, de Faber, a respektiv hei de Grande-Duchesse Charlotte, an déi ass awer relativ koordinéiert, ass do geschafft ginn. Mir wollten de Kanner am Schluss vum Joer awer eng Freed maachen, well esou vill schéin Amenter hate si net mat dem ganze Covid-Gedéngels. An hunn huet sech d'Fro gestallt, wat kéinte mer maachen fir e grousst Fest, wou se all kënnen eng Kéier zesumme sinn. Dobanne gouf selbstverständlech näischt. An dunn hu mer op der, op eiser Direktioun nogefrot, ob eng Méiglechkeet géif bestoen, datt mer géife soen, Schoul, Sportdag goes outdoor. An déi hu wierklech ouni ze zécken du Jo gesot. Dat heescht, mir sinn am Mierscher Park, 200 Kanner, schéi verdeelt, all déi néideg Mesurë kënnen hei agehal ginn, mat Ofstand. D'Kanner si schéin an Atelieren agedeelt, wou der ni ze vill matenee werkelen, sou datt dat bestëmmt e ganz spannenden Dag gëtt. Miersch, eng Stad, déi wiisst, dat war e Schwéierpunkt oder ass e Schwéierpunkt vun eisen zwou leschte Saisonen. An nieft enger Ausstellung iwwer d'Agrargeschicht vun der Stad Miersch, nieft enger Ausstellung mat Fotoen iwwer de Silo an den Agrarzenter, deen leider nemmi do ass, mee deen een nach kann dobausse bei eis am Préau gesinn, war och d'Idee fir Gäert opzestellen, Gäert ze bauen an déi uechter Miersch ze stellen, fir deene ville Chantieren, déi am Moment sinn, eppes Gringes an eppes Lieweges entgéintzesetzen. D'ORTen si wierklech zoustänneg fir alles wat den Tourist sur place ass. Dat heescht et gëtt den Office national du tourisme, elo mëttlerweil gëtt en Luxembourg for Tourism genannt, dee mécht d'Promotioun am Ausland a mir si wierklech dofir do, dass déi Verspriechen, déi den LFT am Ausland mécht, dann hei sur place gehal ginn. Elo de Moien hu se Ateliere gemaach. Doduerch datt se méi kleng sinn, hu mer einfach just gekuckt, wat se alles kënnen, wat se geléiert hunn elo an der ganzer Saison. An déi Grouss an och déi, déi elo herno dobannen turnen, déi hunn am Fong 4 Geräter, wou se turnen, wou se eben dann festgesat Übungen hunn a wou se dann, jo, mussen eben dodrops dat Ganzt eben weisen. Et war, Dir hutt et scho gesot, eng laang Aufgab. Ech hu se net integral erlieft, mee ech hunn awer de wichtegsten Deel dovun erlieft. An ech ka mech nach erënneren, wéi mer virun e puer Joer hei stoungen, wéi mer eng kleng Visite des lieux gemaach hunn, wéi nach lescht Schwieregkeeten opgedaucht sinn, wou och e bëssen, muss ech soen, de Kolli mer geplatzt ass, well dunn een hei sur place war, deen awer gemengt huet, a leschter Sekonn misst en dat heiten erëm verhënneren. Mee ech mengen, mir hunn et hikritt an d'Resultat léisst sech weisen. Mir hunn iwwer 60 Leit hei am Service Régie schaffen. An de Service Régie, deen ass esou wichteg wéi de SAMU oder wéi d'Pompjeeën. Well een e braucht, muss en do sinn, muss e présent sinn, kann een net laang waarden. Ech huelen einfach e Beispill, Wenn d'Waasserleitung, mir hunn iwwer 100 Kilometer Leitungen hei an der Gemeng leien, a wenn et eng Fuite ass oder wenn eppes ewechgerappt ginn ass oder wenn ee mierkt, datt kee Waasser méi aus dem Krunn kënnt, da geet den Telefon direkt waarm. Mir hu jo eng Permanence 24 op 24 fir en Dépannage Service Eau. Dat éischt ass scho mol d'Motivatioun. Also d'Schüler mussen eng gewësse Motivatioun matbréngen, wat vläicht net ëmmer esou einfach ass, well se och ee chargéierte Programm hunn, well se vläicht vun der Aarbecht kommen. Mee déi meescht, muss een awer soen, si schonn immens motivéiert. An eng Schwieregkeet ass vläicht, dass vill Leit net méi wësse wéi ee léiert. Si hu scho vläicht ee gewëssenen Alter oder hunn d'Schoul schonn laang hannert sech gelooss, wëssen net méi genau wéi wéi geet een do erun. Baren, ech schwätze elo vun de Rollinger Bar, ech schwätze elo vun de Beringer Bar, ech schwätze elo vu Lëntgener Bar, vu Schënderser Bar, déi déi 20 Zentimeter Waasser bréngen, déi hunn bemol zwee Meter bruecht. An déi hunn d'Uelzecht relativ schnell an d'Lut gedréckt an dat war mer et am Fong och net gewinnt. An ech mengen, och wann een éischter prevenéiert gi wär, et hätt jo och nach kee gleeft, well ech mengen, et si jo och ganz vill Pompjeeë si jo da erausgaangen ab 5 Auer an dann hunn se gesot, hei elo kënnt d'Waasser. Si se d'Leit avertéiere gaangen. Dat ass elo net méi, wéi een dat elo wëll soen. Mir gi praktesch keng Concourse mat fëschen. Mir fëschen eis Concoursen ënnert eis. A vläicht mol deen een oder deen anere Veräin, wéi zum Beispill La Madeleine fësche mer all Joer eng Coupe de la Ville de Miersch. A mir fëschen och géint d'Amicale vun der Post. Dat ass eigentlech Frëndschaftsfëschen. Et ass net méi esou, wéi ee seet, et geet ëm eppes. Bei eis geet et ëm näischt. Et ass haaptsächlech fir zesummen ze sinn. Datt mer wëssen och, wat de Bierger dobausse brauch, ass eben e interessanten Outil elo fir eis, ass dee Sondage, déi Ëmfro, déi gemaach gëtt bei de Leit dobaussen, op der Strooss, an de Geschäfter. A mir erwaarden eis dee Moment ze wëssen, mol éischtens, wéi eng Kommunikatiounskanäl, déi mer aktuell hunn, hunn Erfolleg, wou besteet eng Demande, fir un deenen och weiderhi festzehalen, mee, an op där anerer Säit eben, ginn et aner Informatiounskanäl, un déi mir vläicht haut net denken oder déi mir aktuell net hunn. Mir sinn immens frou, dass mer dëst Joer och ënner anere Konditiounen awer kënnen en Eenelter Maart maachen. Mir haten e ganz gutt Gespréich mat der Santé, wou si eis alles erkläert hunn. An doduerch hu mir dunn e Konzept ausgeschafft, ebe mat zwee Food Corneren, déi ënner CovidCheck stinn. An de Maart ebe selwer ass Maskepflicht. Ech weess net genau wéi vill Jore mer schonn hei sinn, mee ech ka mech net erënneren, datt ech déi lescht Etapp iergendwou anescht och als Coureur fortgefuer sinn. Miersch gehéiert zum Inventaire dozou. Ma mir sinn all Joer frou natierlech hei déi lescht Etapp traditionell vu Miersch op Lëtzebuerg, vu Miersch an d'Stad ze fueren. Also ech sinn frou fir déi 14 Randonnée déi mer elo organiséieren. Esou e Staff hannert mer ze hu well, wéi s de sees, et ass effektiv bal onméiglech esou eppes ze organiséieren. Mir si schonn eleng effektiv ee ganzen Dag am Gaang mat engem Fléchage, wou mer duerch déi 13 Gemengen dat auszeechnen, fir datt d'Coureuren sech net verrennen. Also mir huelen eis effektiv all Joers een, ëmmer een anere Personnage. deen am Zweete Weltkrich sief et ëm d'Liewe komm ass oder bei der Resistenzler war oder einfach eng Geschicht, déi derwäert ass gezielt ze ginn. Dëst Joer war et den Niki Kontz, deen och nach e Brudder huet, deen, déi allen zwee duerch den Zweete Weltkrich ëm d'Liewe komm sinn. Dat ass, mengen ech, och e ganz staarkt Zeechen tëschent de Gemenge selwer, souwuel d'Nopeschgemengen, mee awer och déi e bësse méi wäit ausernee sinn, wou direkt een deem aneren eebe säin Support do zougeséchert huet, sief dat, datt d'Veräiner konnte bei déi aner hir Infrastrukture léinen, sief dat och Material, sief dat esouguer och Gemengepersonal, wat fräigestallt ginn ass. An ech mengen, och erëm dat weist, dass wann een zesummenhält an esou schwierege Momenter een deem anere hëlleft, da kënnt een och do méi séier eraus. An ech mengen, dat ass esou eng Stärkt, wa mer och ëmmer esou ganz klengt Land sinn, mee trotzdem, dass heiansdo awer gutt ass, dass mer déi kuerz Weeër hunn an dass een deen anere kennt. Solidaritéit wor eppes, wat wierklech grouss geschriwwen ginn ass, mee dat gesäit ee ganz oft hei zu Lëtzebuerg, dat hat mer och beim Tornado oder och bei den éischten Iwwerschwemmungen, dass de Lëtzebuerger deem anere Lëtzebuerger, also d'Leit engem deem aneren hëllefen a schwierege Situatiounen. An et sinn awer Momenter, wou ee ganz houfreg ass. am Ufank mat e puer Trainingsstonne lass gaangen an dunn waren et ëmmer méi. An wéi et fäerdeg war, hate mer ronn 70 Kanner, déi Training geholl hunn an eng 30 Erwuessener. An alleng duerch d'Trainingszäiten hu mer eis geduecht, mir kënnen deene Leit elo net soen, voilà, bis dann d'nächst Joer am Mee, 7 Méint keen Tennis. An dunn hu mer eis zesummegesat an haaptsächlech iwwert den Tom, eise President, war de richtege Motor derbäi, fir dann eben un d'Gemeng erunzetrieden an hinnen eppes ze proposéieren. Ma ech fannen dat ganz wierklech richteg sympathesch. Ech war mer net bewosst, datt Lët, also datt Miersch esou vill verschidde Saachen ze bidden huet. Ah, eng super Initiativ vun der Gemeng. Ech mengen, esou gesinn léieren d'Leit, déi nei op Miersch kommen, léieren d'Clibb kennen, gesi wat hei gebuede gëtt. Also wat hei elo gemaach ginn ass, dat muss ech emol eng Kéier soen, dat ass fantastesch. Also ech fannen dat wierklech gutt. Déi Gemeng wou ech virdru gewunnt hat, do gouf et dat nik. Mee ech fannen et, ech sinn zum Beispill aus dem Norden, wann s de an den Zentrum wunne kënns, da kenns de vläicht net esou vill Lekt. Dofir fannen ech dat ideal. Hei gesäis de an der Gemeng alleguerten d'Clibb déi et ginn. D'Lekt kommen op dech duer an du krëss bësse gewisen, wat s de kanns maachen, fir dech hei richteg wuel ze fillen. Am Ufank sinn d'Leit vum Sozialbüro komm mat den Ziedelen an dann hu se et fir näischt kritt. Op eemol hu se gesot, si könnten awer och déi puer Euro, wat et géing hei kaschten, bezuelen. A lo bezuelt jiddwereen. An du hu mer gesot, mir kréien esou vill Gezei, am Ufank hate mer net esou vill, an elo hu mer esou vill Gezei, datt mer gesot hunn, et ass fir jiddwereen, et brauch kee sech ze genéieren, fir heihin ze kommen, et ka jiddweree kafe kommen. Da zu Miersch ass et, wéi gesot, 99 fir d'éischt gemat ginn, fir d'Kanner gebuer aus dem Joer 98. Si kruten e Bam geplanzt, eng Plaz ass hinnen dediquéiert ginn, esou wéi och haut hei fir déi Kanner vum leschte Joer, déi d'lescht Joer gebuer goufen, an déi Kanner, déi virun zwee Joer gebuer goufen. Do hu mer eng Plaz zu Recken erausgesicht, am Fong fir hinnen e Repère ze ginn, wou si da kënne mat hire Familljen zréckgoen an zu hire Kollege soen, hei dat ass dee Bam vun eisem Joergank. Sou fannt der also duerch d'ganz Gemeng Beem fir d'Kanner, déi an den leschte Jore gebuer goufen. Endlech rëm Chrëschtmaart, richteg. No annerhallef Joer, wou mer net méi vill Opweises haten. An endlech deen heie Chrëschtmaart, wéi mer decidéiert hunn, ware mer alleguer frou, datt mer enger Meenung sinn mam Gemengerot. An do hu mer dat dann decidéiert. Mir hunn dann eng Ëmfro gemeet fir d'Veräiner, wie wëllt matmaachen. A zu eiser grousser Iwwerraschung hate mer bal 40 Inscriptiounen, datt d'Veräiner alleguer matgemeet hunn, esou wéi wann kee Covid gewiescht wär. An fir eis war dat direkt eng Motivatioun fir direkt dee Chrëschtmaart hei ze maachen. Bleift ze hoffen, dass mer Iech dann d'nächst Joer op dëser Plaz nach vill méi Manifestatiounen an Evenementer mat dausende Leit kënne weisen. Ech denken do ënnert anerem un de Ballon Trophy, dee jo och hoffentlech dann 2022 erëm do ass. Mir bleift elo nach just Iech alles Guddes ze wënschen fir dat neit Joer. Jo, nach ëmmer an ëmmer erëm eng gutt Gesondheet wënschen ech Iech. Feiert gutt an dat neit Joer, genéisst déi schéin Amenter mat Famill, Frënn an Kollegen. E gudde Rutsch, mir faalt net ëm a bis d'nächst Joer hei bei Miersch TV.